naidi sung jemo hatai kotoro sai nui hai tonglai mani je tongnai rok simida bubagra je kon mungsati phege borok simida manoba je nogo asugo apti hai bom thoma da sai tonai borok to khobjane blar na angabon sana musungo mo hai jorao amti hai sanani ba bengainani joraya tabuk sing tiprasar jottono thansa khai bubagra no phaninani jora chini tiprasar ni kaisa thansa ni bisingo kaisa manthai manani jora o jora rok amti hai samani bang komani abo belai ke chayaklayo angti sa nong ni bising abono koina musungnai amo haino jodi norok ngoi to hakai norok go phaidi kobor kukru kaham joto bebang nero phayongai norok masamang ni amde ke tangkhai tongnai ba phaibedi norok bo phai sini mo chobo sono phai logiri phaibedi borok ko kubang tabu kono batsan masa ya mananga ke ba selai rok tonglai upor tonglai ba nadi borok to emon obostha nadi iro kubang ma serai botongo sakra botongo sungto sawo borno nogo thangdi hinoi tongnani bago osubida mane thunani bago osubida haipano mane bongni bkhawo bubagrani poti mon maya ba tiprasani poti mon maya borok ri sumnani kurei horo sungnugo sungto hor surungsayu thulaya ri sumnani kangsiban kurei mai masaya haipano ubang tolawo tongoi tong borok amsukai sini do phan bagai ba bugagran bagai hamjamung tongwasi bahai message rokna nadi sing mutain thane abono dia yuje bubagra sini bagai kaisa kaham lama tui phaidon ba tiprasan kaisa yok sama tui phaidon abono sing suri mutai ramno acha tini arone ogo bubagrani je hoda okra 19 dhafani aron arabon jeng phaimane bahai ke phaimane aron manlainani nugyok ageni omhai nugyokho jeng khlaiyokho tabok nugude jotono jeng nugui tongkha omai thansa omai thansa onglaiyakhai unukti ongmanglak bubugrani omo thansa onglainani jotono bukhung bararok jotone trai bura bude ke jokra chakra rok jotor thansa ongaisi chini ham chini manthai chini ogo chini demand mannai jotono mannai haike tamo tai kaisa jeng bansok mane je kono u sara triprawo chini hoda okra rok 19 dofa tongo kai peng chini all ni kai peng hoda okra ongmani bahai ke chini thansa ongoi sikla sini buri jotno sikla rok thansa ongoi si jeng unukti ongnanin bagai jeng wansung nanang ngkai tai kaisan ko sini bukhung bararok jotno omhai kiu chini asuk chini hoda okra ongtui jeng nunglai yakho tabok jeng hoda okra ongoi si omhai jeng nunglai tongo hai ke nunglai man omhai onglai khisi jengni han mannai chini ogo chini je jeng san mani jeng je diman jeng mannai bahai ke u sara triprawo chini ogo u memoriam man bo u beton chini rai tabo again hai ongliya tabo beton mani tongkha jen rai beton man bahai ke rai beton man sabne all sara 19 do phane beton man ne karon tamo beton man mane agile omhai maya tamo unukte aste unukte ong bai keble awan jeng ang kuno hamjaka u bobogra arok jeng malai man tongkha je hoda okra rok jakra jakri rok arok jeng malai baka asang anekok muthayakha ani bumung khai ogo jampui sarker ni Krishnolian kaipeng rai okay pilano lukuna hang hambai dibo ke angkai borbong ni rai hodani dini mutei jeng phaimang kham tei jeng beba no sine man thai ni bagai khar lai jan lai thir lai ni jeng phayo o man thero jeng beba mana nang okay jeng unis to dopa bisingo rai ro jeng dadi sano jeng sia be borok biji hodarok bebok jeng sale bagi jeng phayo ro kutumayo ang tini bai prai puila jeng na lai sui tongo kai dol tui tongo tini sulo jona phayo jeng dol jeng parani kai tairo ko mahai me bang phai tongo tablang phai ni tongko bebang no kai jeng ang
rai nó có bano reka pas saja ke rang ri tong tap sa mani tong lai ang hambai apa yang jan o thinam sung rak o jaga wang phai lai nu goi ang kha ka mak lai tong tai ang te chung man thai sok thai ro tai chung man thai ro tam to be bak chung man ong thung ni si do to nang sai tong tam chin te bro mong thung to ma kor mong to ma kai pi ong thung to ma ri ang ong thung ji borok ji khada borok ro be bak kata thai di phai di dol dol khai chung tong lai nai mai sak chiram haras pai sak jorok tong lai nai sa lai nai chung phak lai pai lai ke anga sek pok sakla sakai khakama phayo san sim chuya khakla choi sai pai ani musrang asung nang koyo nong ne khata tong nai rong no tai bo su tong nai rong no or phai o so ba phai ne ba tam ko ka sarna mu su abo to khuk khambai ko na na nusung ka bebang na phai di chin bagai thir lai nai ro mai sak ini samani brong no ini bebang ko de chenga chung o khobar lai te bebang phai nai ini ro ma lai phai nai ya sak lai hamba sinimu kisa sagara ha ni sinimu ani bumungka busu chondu korbo Pula ang nang polisari wano ani sinumungka koloi samajni samajpati hai kaba koloi hodani deputy rai ang tiniro bubagrani hangar staga phaina manjang na hni উপস্থিত dongkha ge o jaga sana klayo jokhon ei hangar stak na khaina hinoi bubagra udduk namani aboni salta sugangno sini 19 dofani je hoda okra no tiyoi nungi mawo meeting asakha a meeting o sini bubagra dage khaje 19 dofani hoda okra no jotone phayor jaga jogdan khainani bagai haine bagino ang tinoro koloi dofani deputy rai hisabe tini এবং দ্বিতীয় দিন থেকে না ফাইমানে আং তিনি বাই 2 দিন সময় লিজাকি তংখ জায়গা খাখলাই চিন বুয়াগ্রানে সিং বসায় নঙ্গে ওই যেটা টিপ্রাসরনি বাগৈ সংবিধানিক ডিমান্ড খাই তংমানি আবো সাকসেস খায়ানি হিনই তাই বুবাগ্রানে আং হামবাই মারি যে চিনি 19 দফা টিপ্রাসর বসং বুবাগ্রা ক্ষমতা ফ্যামিলি পরে sini 19 bosong no kumulung antayo jaga kanisa tai ada kani khlai jaga bageri jakha joto hodano বিশেষ khlai সংখ্যা গরিষ্ঠ যারা তংনাই দেববর্মা রিয়াং tai জমাতিয়া চাকমা বসং রনো jaga kanisa khlai এবং বারকে হালাম হায় কেবা tai চিগুন যে হদা তংনাই বরং no ada kani khlai jaga rijaka ei jagao bubagrani wansumung tongo bo sini hodarong no kok rijak tongo je khumulung area wa jita jaga rijak thani heritage village khainai ebong customary law ni kaisa customary code khainai ni bo saklai jak ebong ei jagao jalijar hodani nok tangani bagoi 45 লক্ষ rang Conori ini protestuti rijak tunggu sini buagra. Tapi buagra na, mui joma klayo je, kumulong, edisi administration থেকে ত্রিপুরানি লাইবু মাবা তাবুন কইলা যে হদা আকরা রানা প্রায়োরিটি রিবই মাসো 5000 টাকা উনারি আমরি জাগি তম এবং চিনি হদা আকরা তাবো जों प्रत्येक मासा माइ एफानो 4-5 मासि 1000 थाइकेपाने एक लगे जों जोंनि उनारि एमना माने दङ ए उनारि एमना बाहायनो बुवाग्रानि जे डिमान्ड दिल्लीयाव ताबा जे होम मिनिस्टार अमित शाह समाय जिताको सलाय दंमानि हदा करा रंनो 25000 टाका खलाय बाटा दिनानि जन कग्रिजक दङ এবং प्रत्येक हदा करा रंनो एसपट है कबा बिजिरिने नेबागे हमना जागा डिमान्ड संजाक हाइने बागै आं सिनि जत 19 दफा जारा तिब्रासा बसं तंनाय रानो साया नंगिया कारेनो बुवाग्रानो लगिरिने नेबागै गय मुंनारगै आं आनि कक संगनरनो मथाका हामबाय अब बेलाय वाना मा सिंचा
जोंनि त्रिपुरानि लाइब्रेरियाव कत सरकार थांगा फायगा दा बर्तमान बेहायनो बिजेपि ताई आईपीएफटी सरकार होनाय दङ जों नुगियाखौ जे जोंनि हदारानो प्राइवेटरिबो जेबाबे थनो आगुगि तेलांखा जोंनि आसामनि থেকে थैमा जारा थै जे कास्टमारि ल नि रायदा दंमानि সেই रायदानो सरकारि भाबे कास्टमारि ल बिल पास खायना बागै एलिसि खुमुलुङा बाजेट अधिवेशन 2 दिन जोंनि हदाक्रारावनो खुमुलुं अधिवेशनाव आसुग्रिबै बिल प्लास खाय रहमानि परेबो ताबक जाराथै राज्य सरकारनि आरो पेन्डिं अवस्थाय दङ आबो जों आसा खालायो जों दिनै हाय बा खोनानि बिसिङाव जुदिनो चिन बुवाग्रा संवैधानिक अधिकार माने बिसिंथै माने फायग्लाय जों आव कास्टमारि ल रक बाहायनो मानानो होनि वानसगो हामबाय